Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añí Cóhid Moulovi Nurus Salamor fua. E message san añí fatáidde, zedukkún añár Rohingya maa ebong boinor boyoci asó, onoráre er uore añár message san foóñsaidde. Dui ek din age añí ekkán message fura koumor sámnodi sári dilam video sohokare, video loiyóre. Yián kiyólla saijjí, yiánor uddecco an ki, yiánor hadof an ki? Ó maa boin ókkol, 9 Oktoboror mazé, Oktoboror fore ze hámla gua Arkanor zobinor mazé soille, yar fore zaiyóre 9 Oktoboror óite onorár fuaindóre onorár giyattú hári loiyóre oinor mazé félai diyé, onorár fuaindóre, masum masum gura gura baiccá ókkolóre onorár kulottú loiyóre haçi haçi félaiye onorár sámnodi. Onorár zor fuaindóre rep goijjé e Mog Bormaye miliyóre. Onorár zamai ókkolóre onorár sámnodi zogorá diyé. Onorár uruna hári loi, onorár hezab hári loi, onorár burka hári loi, onoráre lenda funa gorí félai diyé. Ei cómoi yiánor mazé añí fura koumor sámnodi dui ek din age ekkán abas diyí de, yiánolla bóliyóre onorár zamai ókkole, onorár fuainde, onorár nati futi ókkole zebábe ekkán añáre galali gorí aiccé, añí uggúa cóhidor fua. Añár maa bafe, añár bafe onorár ijjot e 9 Oktoboror fore ze giyagí noó, inóre basaibólla bóliyóre Arkanor zobinot zaiyóre cóhid óiye de. Arkanor zobinor mazé zaiyóre cóhid óiye de, añí etim óiyi de. Cúdu ekmatro kiyólla giyé? Ei 9 Oktoboror fore ze gótonagín goitté Arkanor zobinor mazé, cúdu ekmatro inóre basaibólla giyé de. Ó añár maa boin ókkol, onorá ei fuaré ke félaiyon? Onorár fuaindóre dawat don na. Aijja onorár fuain Malaysia giyé, Malaysiattú dhoilla bodhilla alfaz ókkol use gorér. Onorár fuaindóre onorá kol gorí gorí óre buzón. Onorár zeén gorí zulum ókkol goijjé, zulum inor biruddé zaiyóre hotá hoiyé de yiánolla bóliyóre añár maaré dóriyóre galali gorér, añí oboido sontan bóli hoiyóre, añí zaror sontan bóli hoiyóre, duniya gaura midiyar mazé duñrar. Añí kiyólla bóli hoiyí? Onorár ijjotoré háni goijjé de yiánolla bóliyóre, onorár ijjotoré beizzoti goijjé de yiánolla bóliyóre, onoráre lenda funa goijjé de tolla onorár fuain ókkolor guli goi mariyóre. Onorá 9 Oktoboror mazé hañçi hañçiyóre hodin toklif fai faiyóre Bangladecor simantor mazé aiccílam de. Tohón onorálla bóliyóre añí Ayaz Mahmud, añí cóhid Moulovi Nurus Salamor fuaye onorálla gari bóri bóri zaiyóre nasta faní ókkol ókkol loi giyílam de onoráre basaibólla. Añár maa boin ókkol aiyér, ze maa boinor ijjotoré basaibólla bóliyóre añár bafe cóhid óiye, añí etim óiyi. Onorár ijjotoré basaibólla bóliyóre Thenghali, Baluhali, Jamtolir mazé zaiyóre onoráre ki goijjílam de? Onoráre ódair ókkol tuli diyí de, onorár fokké zaiyóre hotá hoiyí de, endilla mozlum. Añár bafor decor manúic bóli hoiyóre onoráre bukot azali óilam de. Ó añár maa boin ókkol, añár maa bafe egóri kiyólla onorár fuainde galali gorér, onorár zamai ókkole kiyólla galali gorér? Añí cúdu ekmatro yián saiyí de, añára kuiror moto no moriyóre, cóhidir mora moriyóre, cóhidor mora moriyóre duniyaittú zaibólla saiyí de, añáráre Arkan loi félaiye de, añáráre zulum goijjé de, yiánolla bóliyóre onorár fuaindóre icára goijjí de, yiánolla bóli añáre hondilla gorí alfaz ókkol use gorí aiyér de. Añí de cóhidor fuaiyóre, añár bafor hañsé onorá prosno ki diban, háilla kiyamotor moidanor mazé onoráre prosno goillé, ói maa boin ókkol, ó añár bái ókkol, zun añáre galali gorór, ki juab diba tuáñra Allar hañsé? Tuáñra ki juab diba? Añár maare endilla alfaz ókkol use gorér de. Aijja añár maa etim óiye de, añár maa aijja zamai sára óiye de. Hodin toklif fai faiyóre aijja onorálla bóliyóre Turki foijjonto aiyóre fonná gorér de, nizor mofatolla no, onorár mofatolla bóliyóre aijja hotá hoiddé duniyar sámnodi. Ó maa boin ókkol, onorá hodin toklif fai faiyóre aiccón de, onorá itke fore félaiyon de na. Ene Rohingya kempot aiyóre zedikkín toklif faiyon, onorár zamai ókkolore óre Arkanor zobinor mazé mari félaiye. Ar hodún cóitan ókkole, bodmac ókkole onoráre bibinno dóronor humki di diyóre onoráre rep zena ókkol goijjé de. Inor against-e zaiyóre tíaiyóre hotá hoiyé de yiánolla bóli añár maare dóriyóre, añár bafore dóriyóre galali gorér. Ó Rohingya nojuwan ókkol, tuáñra aijja hoçé gila goi? Tuáñra aijja hon zagat zaiyóre tuáñra gúm zai táikko? Endilla goríyore añár koumore zulum gorédde. Ói elomdar ókkol, e Kuran hádis foróinna ókkol, Aijja engori ore zulum nirjaton nifiron gore de, inor birudde tuáñra no kátiyo. Ar zedukkún ma boin ókkol asé, e message san tarár hañsé foóñsaiban. Ó ma boin ókkol, onorar ijjotore cúdu basaibálla bóli ore, onorar ijjotore basaibálla bóli aiyé dibo ide. Babore bab dhakibar cúzuk no, nizor babore bab dhakibálla bóli cúzuk no. Kiyólla no? Onorare cúndor gorí ore Islamor bútore, Islamor mazé ze bidán ni noye, engori ore rakibálla, bestini gorí rakibálla bóli ore. Ar bafe zaiyóre 94 mazé ki goijjé, jihadot zaiyóre cóhid ói giyói. Ar kissú kissú cúhada ókkolore bátor tebilor mazé buá gorai diyóre, fodar fai fai diyóre, Mog ókkolore lagai diyóre maijjón onora. Aijja iín onora fore felaiyón. Iín onora aijja itihas onora aijja sób. Aijja onorar uore aiyóre fore. Aijja kibábe onora endilla gorí nirjaton nifiron inore sóijjo gorí faron? Onora keéngori Islamore búli zai faron? Onora zulum goijjé de keéngori búli zai faijjón? Tuáñr ma boin ókkol, onorar zamai ókkolore buzón, onorar fuaindore buzón, onorar nati futi ókkolore buzón, onorar bái ókkolore buzón. Ze party ze zibá goríba goró, honó problem nai. Añárattú ehón hásil de ki, añárare, onorare zulum goijjé de, añárar woton hári loi de, añárar Islam hári, añárar mosjid madrasare tala mari diyé de, inor poripurno bodola loibálla bóli ore, zedukkún fuain onorar góror mazé ufojukto óiye, gún beggún training-or mazé tuáñra bair gorí do. Noóile Allar hañsé giya fori zaiba goi. E Rohingyar ma boin ókkol, añí bicéc gorí message yián onorare didde. Onorar fuaindore buzón, onorar zamai ókkolore buzón, onorar nati futi ókkolore buzón. Endilla gorí ar soli no fare. Aijja añára hon zagar mazé aiyóre fori giyí goi, añára endilla zulum faidde. Añárare nirjaton nifiron goredde, fottekkán zagar mazé lati maredde. Ar bicéc gorí Bangladece ze ekkán muhábbot deháiye, aijja añár bafore ere Arkanor zominot mari félai diyan olla bóli ore, cóhid gorí félai diyan olla bóli ore. Aijja añárattú Arkanor zominottú eçaiyóre, aijja añárattú Arkanor zominottú eçaiyóre Bangladecor mazé ki gora foijjé de, añárattú táka foijjé de, aijja añárare Bangali bóli sombodon gorí ore hotá hoó. Onora itihas fori soón goi, 94 cúhada ókkolor honó duc no accíl. E Rohingyar nojuwan ókkol, ma boin ókkol, 94 cúhada ókkolor honó duc no accíl. Onora zebábe engori ore zodi tará zebábe jihador moidanot gil, engori zodi onora zodi bukot hoza rakítam bóli ore aijja añárar endilla borbadi to torbadi no óito. E hotálla añárattú ettefak ówa foribo. E ma boin ókkol, ze zedukkún party asé, zarattu field asé, tarare fieldor mazé foóñsai de, ARSAr fuain ók, ARSUr fuain ók, omukor ze tonzimor fuain ók goi, onora fathai diyóre, onorar fuaindore poripurno ki gorí lon, zar zargán tattú tattú bodola lowa foribo, hámaka bodola ítarattú diya foribo. Ekkán bosór cómoi lon cúdu, ek bosóror mazé onora 40,000 fuaindore zodi ekku sáte giya zodi ek bosóror bútore loit faredde óile, training no gorí ekku loit faredde óile, fottekkán zinícor zodi poripurno jihador moidanot zade endilla zodi gorí faredde óile, incállah añára kamiyabit zaiyum. Yar fore fore zaiyóre añárar maiyafuaindore yó incállah, añárar maiyafuaindore zeén gorí ítara rep zana giya ókkol goijjé, inor bodola loibolla bóli onorattú yó incállah Islamor mazé zendilla hoiye endilla gorí toiyari lowa foribo. Ar bicéc gorí ore onorar zamai ókkolore, onorar ma boin ókkolore, onora inore foóñsai diban. Añí ar ekkán hétab gorí ore hotá hoiyum. Ar ebon ARSAr báiyain, zuna onora lidar ókkol asón, onora añár hotá gánor mazé honnánti duc faiyón de yián añáre fua foribo, onorattú buzái diya foribo. Noóile onorar fuaindore, onorar muk zuban yián bondo goron. Noóile onorar bicí itihas ókkol, history ókkol asé, kintu ki inor ikká no zair, ín zodi hoitó saidde óile beggín open ói zaiboi. Kintu arekkán ziníc mone rakíban, kemfor mazé honó party, ARSU hon, ARSA buli hon, ARA buli hon, Islami Mahaz buli hon, koumor uore zulum aiyé de endilla honó ham no goríban. Añára kemra buwai raikké ere, étalla buli ore, fottek din añárar hañsé hotá ókkol aiyér. Kintu hotá ín zodi añára zodi fac gorí dile, añára fottekkán zinícore incállah samne TV channel ókkol banaiyum. Ere English ot, Urdu, Turkish ot, tarfore adar adar bácar, Russia bácat, ze ze bácar mazé añára gorí fari endilla fuain ókkol añára toiri gorí loim. Bormís ot to hotá hoiyum añára incállah. Étalla buli ore onora huciyar ói zongoi, ham goron. Zarattu fil asé tarare fuain don. Fuain di diyóre zedukkún party ókkol asé, fottek partyr tonzimor munazzamor boro boro manúic ókkol asé, ín miliyóre onora yiánore ki goron? Clear goríyóre, zattú zaga asé, tará zagar mazé onorar fuain dhúkai diyóre, training loiyóre dada onorar fuain onora buzí lon. Honó somosya nai. Añí ARSUr báiyain ókkolore hoiyum, onora field kúli di felon. Fottekkán fieldor mazé onora forok no goríyóre fuaindore ki goron? E hotálla añár hotá bicí lamba ói zargói. Añí bicéc gorí abar hoiyum, ó ma boin ókkol, Onorár fuaindóre, onorár fuaindóre, onorár nati futi ókkolóre mana gorón, endilla alfaz ókkol use no goríbolla. Ze alfazor duara añára sámnor muúmikká zai no fariyum. Onoráttu oikkoboiddo ówa foribó. Añárar maa boin, onorá góre góre zaiyóre honó hoijja no bazaiban. Onorár foti sohanubúti, onorár ze maya momota bálobacá ziyán decót accíl, yían same to same eçé yó onorá endilla ekkán toiri gorí loiban. Bicéc gorí e message tán añár maa boin ókkolólla bóli yóre hotágan hoiddé. Kiyólla, añárar báiyain ókkol zun asé, ín bibinno dóronor fitna fosador mazé foriyóre dóngcor fotót giyói. Únore añáráttu tuli ana foribó. Ar zun elómdar ókkol, elómor torbiya ókkol don, onorá cúndor goríyóre, onorá endilla goríyóre fuaindóre toiri gorí lon. Cómoi aigiyói, añára cómoi ar bicí duré noó. Hone ki goijjé no goré, inor fokkó no zaiyóre, añára zoldittú zoldi ei Februarir mazé onorá ekkán endilla cíddanto lon, incáalla añára ei bosór yiánor bútore, agami bosóror mazé añára juddór moidanot lamiyóre, incáalla añára Arkan loit fariyum, Arkan loit fariyum de honó cók cúba nái. Añí arekkán hotá hoiyum, añár abas yiánottú. Añárar zetodin foijjonto tuáñra ei Borma ókkol, tuáñra zetodin foijjonto añárar right no do, añárar Islam, añárar mosjid, añárar madrasa, fottekkán zinícor zodi añárare ogrodikáar no dile, añárare freedom no dile, añára totodin foijjonto tuáñrar loi fight gorát tákiyum. Íba Mog buli hoó, íba Borma buli hoó. Ei abas yiánottú añí onoráre clear gorí dir. Honó halotor mazé añár bafore tuáñra zendilla gorí maijjó, yáttu aró serious onorár uore azab aibó. Étolla Borma Arkan hoóde yiánor mazé bibinno zati ókkolor ki asé, bocobac asé. Añára fottek zati loiyóre ze zar zar dórmo te ete falon goríyóre, cúndor goríyóre añára tákibolla sai, zar zar dórmo te ete falon gorí, nizor odikar loiyóre, cúndor gorí Arkanor zobinor mazé táibolla sai. Zodi yián zodi gorí no dódde óile, yián zodi no dódde óile, incáalla añárar zibá toiyari óibo, toiyari íbar mazé añára zibá lamiyum, íba ek dinor bútore incáalla fana gorí felaiyum Arkanore, Arkanore Islam, incáalla Islamor zanda uraiyum Arkanor zobinor mazé. Añár hotá bicí lamba óigiyoi, dua goríban. Ar message yiánore fottekkán channel zun asé, zun hókor fote asé, tará channelor mazé onorá share gorí don, zanai don. Añárar maa boin ókkol zun gúmot asé, únore gúmottú tuli don, Islamor dawat don beggúnore. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.